Jæja Kjartan, þá lokaleiknum í Pepsi Max deildinni lokið og 5-1 tap niðurstaðan á móti Blikum. Hvernig líður þér eftir leikinn? Hvernig eru tilfinningarnar? Bara ágætis sumar og hérna ætlum við ekki vera að standa okkur betur en svona búist var við okkur. Við náðum annað góðum kafla en náðum svo ekki alveg að halda í við það. Og kannski svo sem ekkert skrítið með við hvað við erum búin að missa úr hópnum og slíkt en hérna við erum kannski svolítið ósátt með að hafa ekki náð að halda þessar sigurtörn en svona öðru leitið þá bara erum við bara mjög sátt í sumari Þessu segir þið náðu þarna alveg einhverjum 5 leikjum í röð 5-6 leikjum í röð sem þið sigruðu, hvað gerðist svo eiginlega? Já, það bara, veist þess að núna þessu tökja leikja, þá erum við bara með 2 leikmenn sem hafa verið í byrjunarliði sem eru í landsliðsverkefni. Það munar alveg ágætlega það. Síðan bara, náttúrulega mistum við 5 leikmenn út, sem kannski svolítið stór biti fyrir okkur. Við erum nú frekar svona fámennu hópur, en hérna. Já, þetta er bara erfitt. Þetta svolítið fákeppni í kvennaboltanum. Það verður bara að segja stærðan svar. Verður erfitt fyrir ykkur að halda svona ykkar bestu mönnum fyrir næsta tímabil? Það geta alveg reynst svo. Og hérna, það geta alveg orðið þannig. Þannig að við sjáum bara hvað gerist. Verður þú áfram í liðið næsta sumar? Já, ég stefna því. Ok, flottir. Takk fyrir kemur.